Apha sinibalisela ngozwelibanzi. Inkwenkwana eyashiywa nguyise isencinci. Wasala nonina naye owayegula kakhulu. Wawusithi wakuyijonga le ntwana ubone ukuba ikho le nto imdlayo kuba wayesondele kakhulu kunina. Kwathi ngaminazana ithile Sokhona nyana wam. Mama, jonga isam zam ndizifumene zonke. Oh. Mama, ndikwenzela ikofu. Hayi tata, sikhe ndayisela. Ndiyakwazi ukuyenza. Oh. Ah, Zwelibanzi. Usengumntana tata. Kodwa uthetha njengendoda. Baba indoda. Dlazana wabona uyihlo ebulawa yinkunzi yenkomo. Usazawukhula ube ngumntu omkhulu ohloniphekileyo phambi kwamehlo abantu bakuni jikelele. Hamba ke tata uyokudlala phakathi kwendalo eyakunika ubomi, imithi nengca eluhlaza nesibhakabhaka, kuba ukuhlala kwakho apha sele kubona intlungu nentlupheko. Hamba ngoku ke tata, entlupheko nokufa. Uza kufa mama? Hayi tata, andikazi ukufa. Hamba ke tata, sendifuna ukulala, hleze nentlungu zingemka. Nantsi ikofu. Undisetsha nje. Sikolela ntwana undisetsha. Kwedini, yintoni? Ufuna ntoni? Ndicela uyaza tata uDumakuthi. Imali nayo? Andinayo. Kwedini, yeke ndawo yokugezela kwamakhwenkwe lena, yeva? Umphelele. Umama. Ndithi phuma. Nceda ndinkosikazi. Phuma thunga apha. Ndiza kuyizisa. Indawo etheni yona le? Tyhini, molo wethu. Molo. Ke ngoku tata. Yintoni? Tata uDumakuthi. Tata uDumakuthi. Xa ndikunika le moto uzawunika nayo iyeza. Kwedini kutheni ndimosha nje? Yintoni mani bhuti mani? Ndakucenga torho tata, mnike torho tata. Ugulelwa ngunina lo mntana. Mnike torho. Tyhini kutheni ngathi ufuna unditshonisa nje Mnike nkosikazi? torho Madubo, Madubo mhle. Mnike. Ndiyakucenga. Unyoko ubulawa yintoni kwedini? Ubulawa ngumqala. Ngipela iza nomqala. Hayi, limane lifika izolo. Kwedini, uzondimamele kakuhle ke Eva. Uthi nxa ufika ekhaya uthathe ngecephe elincinci ugalele emagini udibanise namanzi uphe unyoka sele uphinde ngokuhlwa. Siyavana? Ewe. Ungaphazami kwedini. Inake. Ndiyabulela tata uDumakuthi. Ina, thatha inqwelo yakho. Hayi tata, hayi tata, ndiyakucenga. Ukunike ngentliziyo entle laa mntana. Uzawumbulalisa intliziyo. Yithathe torho tata. Tyhini! Xa kuba ndizawudlala ngenqwelo ngoku. Mama, mama naliyeza. Mama, naliyeza. Ulithatha phi eliyeza? Lithatha katata uDumakuthi. Zwelibanzi, Zwelibanzi. Mama. Theni ungalali nje? Hayi, andozeli ndijonge wena. Lala tata. Andozeli. Uzakhula ube ngumntu omkhulu ohloniphekileyo phambi kwamehlo abantu bakuni jikelele. Mama. Mama. Iyo. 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 Awu. Iyo. Iyo. Ah. Awu. Iyo. Iyo. Ah. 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 Iyo. Oyinakile le ndaba uyazi. Wasebenzisa amacephe amangaphi? Ndisebenzisa amacephe 3. Ndathi kuwe sebenzisa amacephe 4. Zange utsho. Anizivuli indlebe. Awutshongo. Ndithi ndithetha nje nibe nicinga ngobuhle benu. Nikiyeza. Tshini. Intoni kwedini? Intoni mani bhuti, uqalele ntoni ngam? Awasemahle. Oh, ubuhle obungaka. Intoni, mani? Awasafumanekile. Intoni kwedini? Mama uyagula kakhulu tata uDumakude. Utheni leza bendikunika lona? Ndamselisa. Tata, tata. Tata, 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 tata. Kutheni ungathi sinike wonke la mayeza? Anditsho, Sithengisa amaglasi. Anditsho tata, mncede umntana torho. Intoni kwedini? Intoni mani? Ndincede ma. Nyene kuye. Mnike. Ndincede Madi. Ndiyabulela. Eh, kwedini. Xolele. Ngaba le bhayisikili uyithatha. Xolele. Ngaba le bhayisikili uyithatha kwedini. Xolele, tata. Ngaba le bhayisikili. Xolele. Hayi, Ngabulala kwedini. Ngabulala. hayi. Ngabulala kwedini. Ndakuluma. Ngakubulala wena. Wena ngakubulala nje. Lazima ngakubulala. Yeva. Hey, intoni mfana? Nqanda tata. Hayi lo mfana lo uthatha ibhayisikili yami uphi? Uphi? Utshela uphumla. Uphi? Ngizambona kakuhle. Utheni nyana? Mama ubhubhile. Tony! Masambe nyana, masambe. Masambe. Ah, ndixelele tata ngokuba ibhayisikili yakho. Ayonto leyo mntanam. Ayonto leyo mntanam. Ayonto leyo mntanam. Ayonto leyo mntanam. Hamba kakuhle Masibeko, ntombentle semabheleni. Umsebenzi ufezile. Xa wawusenza ububele usenzela abantu abangumfuzekiso kaThixo. Hamba kakuhle ntombenkulu. Lala ngoxolo. Sincedane mfondini. Molo Madiba. Tyhini molo Nyawuza, hlamba ngokubenda amanzi ekho thahla ndaye nifaku. Utsho lathi lahla simligazi. Ngawenza into empumlo apha. Andi. Molo kwethini. Molo tata. Unjani mfondini? Ngikhona tata. Uyewazi amayeza, sazaba ngugqirha nawe. Ewe tata. Dlomo. Ndize ngendaba yale nkwenkwe. Iza kuhamba ngomso. Xesha liphi nkosi? Ekuseni kakhulu. Ekuseni kakhulu. Hayi, sizayilungiselela. Sizayilungiselela. Ndiyakubulela ke. Andiyeza nkosi. Hawu, iyeza libulelo Madiba. Kulungile tata. Kodwa imbeko ndenzele yona ndiyayibulela. Nyana wam, uzusale kakuhle mfondini. Uziphathe kakuhle. Uhambe kakuhle tata. Yhu, uzawushiya nesithukuthezi ke lo mntana tata. Wow! Yhu! Andiqhelile le nkwenkwe. Alarms ndime sendifumana nexesha lokuphumla. Hayi. Wathi akusweleka unina, kwanyanzeleka ukuba aye kuninakazi. Nanko uZwelibanzi elishiya elokuzalwa. Singazi ke ukuba elo khaya lakhe litsha liyakumphatha njani na. Molo tata umfundisi. Awu, molo nyana. Unguzwe libanzi? Ewe. Nihambe njani nyana? Sambe kakuhle, tata umfundisi. Oh. Khawubeka impahla apha ke, sike sithandazela abangasekhoyo. Asiguqe nyana. Nkosi, iba nabo bonke abangasekhoyo. Ungasilibali nathi bawo. Banovuyo bona kuba akusekho kuyento izinto zomhlaba. Nakuswela nokufuna kuba yonke into iyafumaneka kwelo khaya labangcwele. Amen. Ndiyeva ke nyana. Uzakwenza ntoni wakukhula nyana? Umama wathi ndokuba ngumntu omkhulu ohloniphileyo phambi kwabantu bakuthi. Sakubona Mrs Makhosi. Molo mfundisi. Molo. Phofa ndihlalanga mfundisi. Ninjani Mrs Makhosi? Hayi sikhona mfundisi. Iphi impahla yakho kwedini? Nam. Phakama kusana. Masihambe. Kutheni ungathi usahleli? Shiya zonke ezo nto mani. Shiya. Masihambe, andinaxesha kwedini, masihambe. Nyamezela nyana. Izinto zakwenza ube yindoda ezo. Ze uqine. Tyhini molo Makhosi. Akasemhle lo mntana. Kutheni ngathi yoyika nje? Yho Nontsizi, khawuzobona. Ngeniseni phaa ekhitshini. Iza ngapha. Iza ngena, sukoyika. Saphi impahla? Hlala apha. Yini mfondini, khawuphakama. Khawuphakama. Ngekabantu ebhatyi unxibileyo. Ngekatatakho. Yhu, ayinkulu. Enkulu kangaka, singangena side sibe babini. Yekomnye umntwana wena. Ngathi ndimyeka, kusondim entakunika ibhatyi katatakho. Nontsizi, khawubekele mthwalo mfondini. Ungazigayeli ikofu xa uyifuna. Uyandiva? Ewe mama. Mamela ke apha. Apha kwam uyovuka kusasa wenza ikofu. Uyandiva? Ewe mama. Uthi wakugqiba kolobhe yonke le ndawo. Siyevana? Ewe mama. Qha ke. Tyhini, lo mntwana uzele uzophula iimpahla zam apha ekhaya. Asindim. Sundiphendule, ndakubetha mna, xhole zangceba, ndakubulala ungenangqondo nje. Kutheni uxoka ngomnye nje? Anguye mani. Yeka, yeka, ngizawusichola. Kutheni kwethini? Uhlele ntoni apho ungadlali ibhola? Ndiyagula tishara. Uyaxoka tishara, akalazi ibhola. Hamba ke wena uyodlala. 8 times 1 equals to 9 times 3. Brackets 3 over 3 equals to 1. Therefore, A equals to... Wena? Wena? Yes? A equals to 27. 27. A equals to? 27. Masibhaleni ke loo. Uzwelibanzi waziqhubela phambili izifundo zakhe kuko konke okwamhlelayo. Simbona ngoku ekwimfundo ephakamileyo. Ntoni nontsisi? Iphi? Intoni mama? Wenza ntoni Zwelibanzi? Mhlawumbi zitya makasi. Uyazihlamba umile nje. Wena ndikujongile. Kutheni ukhohlakele nje? Udanile. Hamba. Ina Zwelibanzi. Zwelibanzi, asinamali yokumosha sithenga neparafini apha. Ayifani nawe kwedini le nto ongawenzi umsebenzi wakho wesikolo. Awunazizathu esinokunika sona? Andinaso tishara. Akukho nkcazelo onondinika yona kwedini ongawenzi umsebenzi wakho wesikolo? Hayi tishara. Goba. Ke, goba kwedini. Goba. Usesandla. Usesandla. Yo, bayibethile ndala. Uvile nezulubazi kubuhlungu. Kubuhlungu. Balele. Iphi incwadi yam? Ndifihlile ekhaya. Yaka man. Molweni makhosikazi. Hlalani phansi. Niyaphila ke kodwa? Hayi siyavuka. Hayi siyavuka tishara. Eke. Hayi makhosi, ubizwe ndim. Ndikuphathele iindaba ezimandi apha ngonyana wakho. Zithini tishara? Ukrelekrele. Yhu, kudala nam ndisitsho. Ulibalele yingqondi. Oh, uyavuya torho uba nonyana okrelekrele, ingathi nam ndingaba nawo. Inene. Uxolo makhosikazi. Noko bendingathethi ngolibalele. Thetha ngozwelibanzi. Intoni? Kangangokuba nakusasa nje nabe sike sayithetha le nto endixela uba ufuna ukufundela ubugqirha. Ngubani yena? Soze ndamhlawula loo dyunivesithi mna, soze. Hayi, kanti unokuya nangaphandle koncedo nentlawulo yakho. Ufumene ukufunda ngaphandle kwentlawulo. Impahla zokunxiba, indawo yokuhlala nokutya, nencwadi zakhe kukho umntu ozawuzihlawula. Kangoba sithetha nje usendleleni. Bopha impahla, soze uphinde umbone kulaa mzi wakho. Angasikahambe, angahamba, andinamsebenzi naye mna. Xola torho, tishara. Sala kakuhle. Kulungile. Loo ndawo yokugezela kade le. Uzwelibanzi nasedyunivesithi wabubonakalisa ubukrelekrele bengqondo yakhe nezifundo zakhe waziphumelela emagqabini, yazalekiswa iminqweno yakhe, wangugqirha opheleleyo. Apha sibona isibhedlele awasebenza kuso, apho wadibana khona neengxingongo namahlandinyuke omhlaba. Kulapho wafunda khona ubudoda obupheleleyo. Wabona khona ukuba ubomi asiyomfundo kuphela, ubomi ngumzamo. You've met my secretary. Lean, this is Dr. Zwelibanzi. How do you do? Well, I hope you're going to be happy working with us. I've heard a lot about you from the professor at the medical school. He speaks very highly of you. Very glad to have you on my staff. Oh, sister, before you go, this is Dr. Zwelibanzi. He's just joined the hospital. Sister Noluthando is the theatre sister. How do you do? How do you do? Your appointment. Oh, thank you. Perhaps you'd show Dr. Zwelibanzi around the operating theatres. I'll see you later on. Thank you, Doctor. Shall we? Well, up to you. Khawube wethu. Ingathi andiqali ukukubona. Mna? Hayi. Khange sibonane ngaphambili. Andikhumbuli. Noba ndiyaphazama ndazi. Khawume. Uyakwazi emnxe? Jika. Ecala kusekhaya nje. Uduma kuthi uyamazi? Apho ndanomakhulu katata ebhayisini. Tyhini. Uyazi. Laa bhayisikile. Kwakutheni? Hayi, yabona laa bhayisikile ndandingayiyo. Ndayiboleka nalaa tata ndiyamazi. Phofu ke ndayithatha kuba umama wayegula kakhulu. Ndabona uba mandiyisebenzise. Nisahlala khona? Hayi, semka. Oku umama wathi wasweleka, ndawushiya umnqa. Ndiyeva ke Zwelibanzi. Yazi into yebhayisikile sayisebenza kakuhle. Ndiyathemba nalapha sasebenzisana kakuhle. Ndiyijongile nje wena udalelwe mna. Masihambe. Ungakhathazeki mani, yabo. Uxolo Gqirha uMone. Bendingathanda ukwazisa ngoGqirha uZwelibanzi ozoqala ukusebenza kunye nathi apha. Oh, Zwelibanzi. Monde. Tyhini, nguwe kanti? Ndim. Ulapha kanti? Ufike nini na? Ndifike namhlanje mfundini. Oh. He, kunjani kwanokholeji mfundini ngamxelele? Mfundini. Ungamangali sister noluthando. Siyazana nalo mfo kwasesikolweni. Wayekrelekrele. Hayi noko. Hayi kuhleke mandihambe gqirha. Kulungile. Ndiyabulela nam sister. Mfundini ndinoqhaqho apha. Ngathi uzawuba ingxaki. Ngathi uzawuba ingxaki. Bendingathandayo ibingumqweno wam omkhulu. Uba ibe nguwe olapha ecaleni kwam. Hayi mfundini, ndifika nje. Hayi mana namsebenzi osathi qwaka ndakho nto apha. Wena ndiyakwazi ke. Hayi, ndawuva ngawe ke. Ewe. Mfundini, banjani abantwana? Hayi, bakhona. Bakhona. Usikungxama ke wena, masophunga. Masophunga. Laa ntwana kaGuzana yathini? Bana kona ndayiqondi kakuhle. Ngena. Molo, Nesi. Molo, tata. Ndingakunceda ngantoni? Bendifuna ugqirha okanye. Oh, hayi, namhlanje akazubakho tu, akaphangeli. Eyi, zonakala. Kutheni, tata? Hayi, bendizohlala. Oh, hayi, nam ndingayenza loo nto, tata. Khula ibhoba. Kakume, mntanam. Hayi, ayilingananga le nto. Ngawunantsi, awundizamele omnye. Hayi, tata, nam ndingugqirha, ndinoyenza loo nto. Ke. Mthoba ungakhulula ibhobhe ngoku. Hayi. Hayi, ndawumbona nangomso ugqirha. Hayi, kulungile. Enkosi. Eyi, mntana madoda. Into zalapha. Yintoni, tata Xoyi? Hayi, into yalapha inqabile mntanam, ayingangam. Utheni utata uXoyi gqirha? Hayi, utata uXoyi akafuni uba mandimhlabe. Unjani? Nantsi ingxelo. Enkosi. Can we start? Yes, we can start. Scalpel? Owuphi ntombi? Lo mda omhle. Oh, uthi ugqirha Zwelibanzi. Bendinaye izolo ndikuxelele siseliti. Engasathethi kamnandi, ndingancumi. Nyhani? Yho, udlala ngam. Ah, ase. Molweni Mongezi. Unjani mama? Buhlungu? Hayi, come on, uzophila msinyane ngoku ba? Akuhlungu. Mongezi nomzamo. Nantsi ingxelo esisigulane sisenzakele entloko esisifika izolo. Oh, enkosi. All right, Blumi. Oh. Ingxelo kankosikazi uMaqoma ndiyifumane, uzokumnceda umkhangelele yona. Eva? Oh, ndizayifuna. Kulungile sana. Hayi, izitshibethe kabuhlungu ndakumjonga. Hayi. Tshala sibali. Za sibali. Ndim sibali. Ungandiqhathi sibali. Francis, kutheni ngo? Uyamxelela? Akho nto ndimxelele yona, woyika utyiwa qha wena. Sibala konta ndixelele nontsizi mani ndahlala amakhasi sibali sungcangcazela sibali mani. Sibali nidibana ngam? Ndizambeka apha ke. Ndinibhexeshe nobabini. Akakakwazi kaloku udlala. Sibali ndisafunda kaloku. Sundoyeka sibali. Ngena. Uligwala sibali. Iza. Yho! Molo Zwelibanzi. Molo dadewethu. Yho kunjani? Hayi siphilile sibonisa nto njani wena? Saphila nathi unqabe phi na? Hayi kaloku nina nindikhathalele kanti mna ndinikhathalele. Uyazi ndive izolo ubutshatile. Nyhani. Ndabona uba mandikuphathele esi sipho ndivuyisane nawe. Yho! Nkathazo, ngumza wam lo. Uzwelibanzi, Oh. ngumyenam lo. Sibali. Molo sibali. Sibali. Phila sibali. Siphile sibali kunjani sibali? Hayi sibonisa nto sibali. Nkosi sibali. Molo mzala. Molo. Ninjani mzala? Njani wena? Hayi sibonisa nto. Yho, ayisentle. Khangela Nkathazo. Mama, Awu, intle le nto mzala. mama izawubona. Yho, sibali ubhale imali enintsi. Yho, mama khangela isipho sihle kangakanani ndisiphathelwe nguZwelibanzi. Yho. Beka le nto phantsi. Yintoni ngoku mama? Ndithi kwenontsizi beka le nto phantsi. Zwelibanzi, uba le mpahla ize nawe apha ekhaya, ithathwe uhambe nayo. Andifuni niks yakho apha ekhaya. Uba imali yakho iyakusinda, ithathwe uyopha ezinye iinkedama. Siyavana? Uyandixolela makazi. Esi sipho ayiso sakho, sesikanontsizi. Mna ndingahamba kodwa sona siyasala. Mama, Libalele. uba ngaba le nto izawukwenza uba kungabikho konwaba apha kule ndlu, ndiza kuyisebenza. Sipho, Sipho, Sipho. Ndigqibile mama. Ndisebenzile mama. Mama kodwa yini loo ndenza yona? Molo wethu Noluthando. Molo gqirha. Niphila njani namhlanje? Hayi siphilile nkosi. Unjani wena gqirha? Hayi nathi siyaphila. Nathi siyaphila. Noluthando ibiyingcinga yam uba noko ixesha selifikile uba ndisive isiphumo sesicelo sam. Esiphi isicelo gqirha? Kudala noko ndizama ukukubonisa ubunzulu bothando lwam olungazenzisiyo, kodwa kwelakho icala nkqi. Ingaba yintoni? Ndiva kudala ndiyicacisa le nto gqirha uba singazihlobo nje, kodwa kothando lona hayi. Umhlawumbi xa singatshata Noluthando ungazibona undithanda. Ingaba kukho omnye umntu omthandayo Noluthando? Hayi, nawe uyazi akekho. Undixolele, ixesha lemkile. Khawume kancinci. Andizokudinwa kuba kuthiwa onyamezelayo uyavuzwa ekugqibeleni. Hayi. Se ngezile. Come in. Oh, sit down. Thank you. We've been discussing you, Dr. Zweli, and we've come to a decision. Yes. We have recommended to the hospital directors that because in the months that you have been here with us, we have been more than satisfied with your work. And we would like you to take that senior post which became vacant last week. So you're now in the same grade as Dr. Monde, even though he's been here longer than you have. And of course, your new job involves more responsibility and more work. And more money. Congratulations. Thank you. Thank you very much. Uzuqhubeka ndoda. Enkosi, ndawuzama. You'll start in your new ward tomorrow. Thank you very much. Thank you. Nesi. Ukombona usista Noluthando? Oh, ndimbonile gqirha. Uphi? Wenza into ekudala ndinomnqweno wokuyenza. Yintoni le? Ubufuna ukubona gqirha? Ucinga singabantwana yazi. Uthi xa simbuza uba bathandana nathi bathandani basisihlobo nje. Khawundizele nesinye isigulana. Isigulana. Khawutsho wethu, uMonde lo ngumntu onjani ummo wakhe? Uthetha njani? Hayi, senditsho nje uba niye nafunda kunye. Hayi, unyanisile, sasifunda kunye noMonde. Yabona uMonde wagraduate yena iminyaka emibini phambi kwam. Wayengumntu ke, yabaziyo mos uba kwenziwa ntoni. Thanda amantombazana kwanye laa mbejembeje onobuhle. Phofu ke andinakwazi ke uba esoloko esithi ngawakhe amantombazana, nakuthetha ndisithi ngawapha wakhe ngengowaphi na wakhe. Yaqala? Utshuba khange ubona nenye nje yakhe. Utheni undibuza yonke le nto? Ndikuxelele. UMonde ubesithi kumi mina ufuna nditshate naye. Uthandana noMonde kanti wena? Hayi, asithandani. Angathini uthi ufuna utshata nawe ungathandani naye? Mamela. Asuka man. Mamela Zweli, mamela ndizakuxelela. Kudala ndibe ndisitsho nam ukuthi andimthandi. Udlala ngam. Ndisengabona ningase nixabane ngale nto. Yho, asifanele uxabana, kunqena sidibanisa sobabini. Andimdibanisanga Zweli. Usuyaqumba ke, kodwa mna ndiqumbi ngoNomzamo. NguNomzamo ebetheni luthetha ngaye? Cinga uba ndibone indlela akujonga ngayo. Hayi ke masiziyeke lezo ma. Uyabona wena? Ungabe uthetha into ongasoze uyifeze. Andizithandi izinto zakho. Good evening, sir. Good evening, Dr. Zweli. Yeah. Abasebaninzi aba bantu. Yho, kungona bangena kungoku. Hayi, uyaphosisa man. Inene. Yho, usawugqiba nini? Andazi. Yazi ndifunyanwe nasetini ngoku. Kodwa sikwazi uhamba ngaphandle koloba sibabona abantu. Hayi, sinakuthini. Kama, siphe esi sigulane. Ndabona kweli cala. Kama? Nontsisi. Yintoni? Ndigilwe imoto. Moto? Hayi man. Howza? Andifuni uva tu nix, into endifuna nje inyani nje emsulwa. Qha, undixelele uba kwenzeke ntoni. Hlala apha phantsi. Ke hlala apha phantsi. Uthi kwenzeke ntoni? Ndigilwe imoto, Zwelibanzi. Hey. Phaa phandle undixelela amaswesweswe wathi ugilwe imoto. Ucinga ndimazi umntu ogilwe imoto uba njani? Yintoni le nto? Mandithini ke, ndigilwe imoto. Hey, nontsisi. Ndingugqirha, ndiyamazi umntu ogilwe imoto uba njani. Sokundiphambanela uthi ugilwe imoto, imoto ndiyazi yenza ntoni. Yintoni le nto? Ndibethwe ngunkathazo. Hayi, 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 hayi. Ungaxoki nendoda yakho. Yintoni le? Zwelibanzi, ndibethwe ngunkathazo. Unkathazo akasenguye loya wawumazi. Unkathazo uhlala ePilacan Club, agembulishe ubusuku obu bonke, afike pha endlini enxilile, benolibalo, kufuneka ubethwe mna. Asirenti, asinayo nemali yokutya. Ukulibalela? Ndiyacinga uba bafana bakhona phaa. Phaa eklabhini? Eyo. Zwelibanzi. Yintoni? Yima kaloku ndikuchazele. Andifuni ukuva ntu nix ngawe. Wena usisigulana apha, hlala apha, ndiyazi into endiyoyenza. Uxolo, Umonde. Kancinci nje. Awunakho ukundinceda nje undibambele nje apha emsebenzini. Kukho indawo nje efuneka ndiye kuyo. Ube sonjongelo lasana phaa kuward 5. Lo befuneka eqhaqhiwe namhlanje? Nguye kanye, nguye kanye. Andizuba mde nje. Ndizawubuya kwangoku ngokukhawuleza. Kulungile. Unqamelele phi namfo? Ndoda kuthi ndakuchaza ndakubuya. Ndincede nje kuloo ndawo. Akulungile. Enkosi, enkosi kakhulu. Ndisavuya ukukubona. Ubekwe yintoni apha? Ungandiqheli kakubi. Nansi, bandixelele. Ndiyamazi lo mfo ubuthetha naye. Ayifuni wena loo nto, ndiyamazi. Hayi, heyi, sudlokova xa ndithetha nawe, ma. Ndaphoxa mna. Ndaphoxa. Ndandilwi, ndicapukiswa ngulaa mntu bendithetha naye. Yazi siyamazi, sisebenza sonke esibhedlele, kodwa ngokwenza ngathi akandazi loo ndazi. Ngoku ufuna ntoni apha? Andimazi. Fanele ngabe usemsebenzini umbona apha nje. Uqinisekile? Ndimazi umsebenzi ushiye noba ndiqinisekile, andiphazami. Ufuna ntoni apha ke? Uzokwenza ntoni? Cathi beyagembula. Uba benako ungena phaa kugembulwa khona. Ndagembula. Yeah. Dlala, dlala. Sibari zapha. Sibari ndiyadlala apha sibari. Ndithe zapha sibari man. Sibari nditsho imali apha sibari man. Kutheni ukhathazeke kangaka, Zwile? Nothando, ukubuya bekuya ngokwam. Lo mntwana ngephume umphefumlo kwezam izandla. Asinguwe lobusithi kum, asikuko kulo mntwana. Linyanelo, inene ndiyithethile loo nto. Kodwa nantsi ingxaki. Umphathi wesibhedlele ufuna ingxelo yonke iphelele apha kum. Uthini lugqirha Monde? Uba ndingathi ndiyayazi into ayithethileyo kubaphathi besibhedlele, ngaba ndithetha into engeyonyani. Kum ungena etshona. Yonke into ayithethayo ayinasihlahla. Usewamawashawasha. Lindiyilekele. Buyephi kakade wena Zweli? Usushiye ugqirha Monde nje. Nothando. Masambe siyokuphunga. Ndizakuxelela yonke into eyenzekileyo. Ndingavuya. Now, what's your interest in this? I'm only doing my duties. But for a doctor to be found in a gambling den is bad enough. Started fight as well. Do you know Dr. Zwelibanzi? I didn't, sir, until this nurse I told you about pointed him out to me. How many other people saw him? Oh, 20. I know most of them, if you wish to confirm. Did you find her? Yes. This nurse Nomzamo. She said she saw him there. Is it true that this doctor was supposed to be on duty? Thank you, Mr. Lebelele, for showing concern. There's no need for you to stay. I assure you I'll go into the matter and report to the hospital directors. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Nomzamo, Nkosi yamakhosi. What on earth was Zwelibanzi doing? I find it hard to believe what I'm forced to believe about last night. Oh, Dr. Monde, you written that report yet? I'm afraid I cannot submit any report with regards to this particular case. I don't understand. I was only asked by Dr. Zwelibanzi to hold the fort for him. I wonder if it is true what Nurse Nomzamo said about seeing him at the club last night. We'll have to keep this very quiet. You can imagine the newspapers. Front page. Boy dies while doctor on duty gamble. That can be dangerous to the medical profession and the hospital image as well. I would like this matter followed up. Oh, you better call him. Okay. Zwelibanzi. Attention, please. Dr. Zwelibanzi to report to the superintendent's office. Dr. Zwelibanzi to report to the superintendent's office. Come in. Good day, sir. Well, I read your report on this incident and I accept your explanation. Do you realize there'll still have to be an inquiry into the death of this boy? Believe me, sir. There is no excuse for you leaving the hospital when you're supposed to be on duty. I'm afraid I must suspend you until that inquiry has taken place and a report has reached the hospital directors. You're relieved of your duties until further notice. Thank you, sir. Dr. Zweli? I hope you realize the superintendent has got no option but to suspend you. It will be at least another week before the inquiry finishes. What are you going to do till then? I don't know. But I'll have to go somewhere. I can't stay around here and do nothing. Well, so long. Okay, see you then. Konke okuyalelayo kwenzeke njengoko, kodwa yile ngxaki endikuyo endingayazi uba ndokuphumelela njani. Ndinikela kuni kuba nini enaziyo. Namhlanje kukho umbhiyozo endingathanda uba siye kuwo sobabini. Ndiyathemba akundiphoxa. Andiphumeleli, gqirha. Ngoba kutheni? Ngoba kutheni, Noluthando? Andiphumeleli qha. Uthetha ubana ngoku akafika esigqibeni ngesicelo sam? Kutheni ngathi undimoshela ixesha nje? Gqirha Monde, uba uzithembise ngokuthandana noLoluthando, mosha ixesha lakho. Akusindawo ukuthethela le. Uxelela abantu basendawo uthethela le. Xelela wena gqirha Monde. Kuthe ngathi uZwelibanzi wakho useze entloko ngokuba uzithembisa ngaye, uzibethe ngenyeke elityeni. Kungekudala uzawutshayela izitalati. Ndibona inguwo zokutshayela izitalati. Tshini. Molo bawuduma kuthi. Molo mfana. Nokwenzela ntoni? Ndiyambona uba ngathi akasandikhumbuli. Ndiyemboneni ucinga uba elwaka labantu ndingena apha. Ndiyalikhumbula lonke. Bufuna ntoni bhuti? Ibingumbuliso nje bawo. Umbuliso? Cha. Awungozwe hayi. Ndinguye bawo. Zwelibanzi? Ewe tata Dumakude. Ken. Zwelibanzi. Ndiyambulela uSomandla uba ndigcine kude kufike le mini namhlanje uba ndibonane nawe kwakho. Nam ndiyambulela tata uba akugcine nam andigcine de siphinde sibonane. Ndiva kuthiwa ngugqirha ngoku. Linyanelo bawo. Ndandibaxelele uba uyingqondi, ukuba uyawuya kude. Ulizalisile ilizwi lam. Bawuduma kude, uphuma umduma kude. Nyoko wasishiya mntanam. Kwakunini ngoko tata? Ndiyacinga ukuba minyaka mihlanu. Khawum. Sayikhumbula? Ndiyayikhumbula bawo. Kodwa sendimdala uba ndingadlala ngezinto. Hayi, njalo. Ulibele uba wawutheni kum? Uba wayiphiwa nguyihlo. Kulungile tata, ungayigcina ndabe ndiyilande ngelinye ixesha. Iinkomo zakho zikhulile. Ezinye zibulewe imbalela. Abelusi sibaswele ngenxa yokuba amakhwenkwe athi nxa ekhula abalekele ezidolophini. Kodwa sikhona. Ndizonto kubonisa impahla yakho. Ndaba nemincili engathethekiyo mhla sihlangana noZwelibanzi. Seli likhakhasholo logqirha odumileyo. Ndandisayigcinile imfuyo yakhe eyathi yanda kakhulu. Yayingathi ndandisazi ukuba ngenye imini soze sihlangane. UThixo mkhulu. Hello, bendicela uthetha noSister Noluthando. Oh, enkosi. Hello. Hello. NguSister Noluthando? Ewe ndim. Ah, hello Thando. Ngubani othethayo? Ulindele bani? Kanti sibangaphi? Yho Thixo, nguwe Zweli, ufike nini? Hayi, ndisandifika ngoku. Khawuze kweli cala, ndifuna ukukubona. Hayi, ndingethanda ubona apho kaloku de kuphume isiphumo ngomso. Hayi, ndizawuza mna ke. Oh, awusebenzi kanti? Hayi, ndizawudoja, ndikukhumbulile. Ah, nam ndikukhumbulile. Khame Thando. Akho nto khwayiva oko ndimkayo? Hayi. Khawume kancinci. Thando? Hello? Thando? Attention. All available staff to casualty. All available staff to casualty. All available doctors to casualty. All available doctors to casualty. Calling Dr. Monde. Calling Dr. Monde. Report to casualty. Calling Dr. Monde. Calling Dr. Monde. Report to casualty. Sister, khawunceda ukhawuleze uze kukhona umama ogqiba ungena owenzakele kakubi kanjani. Lalana wenzakele nesi. Sister, khawusincede sizawuthini lo mntu wenzakele kakubi kakhulu. Sister, sifuna abayogqirha. Uzondibizela ugqirha uMonde, ndiyamfuna ngoko. Akekho gqirha. Ngabe uyephi? Andazi. Nasegumbini lakakho ophendulayo. Ngubani okho ke? Okhoyo ngugqirha uZwelibanzi. Hayi, asinakho umsebenzisa lowo. Shanqungayisiwe emsebenzini. Sizawukuthini ke gqirha? Sizawubathini aba bantu abangakabenzakeleyo? Ndakuyithini ke mna le nto, sister? Ngoba nanku nomphathi sibhedlela akekho oyena mntu benokwazi ukuthi makayithini le nto. Kaloku lisekela lakhe. Ndinguwazi uba usizawuthini. Sister, hamba ke, hamba. Sizawuhamba. Molo wethu. Ah, molo. Sophumile emsebenzini? Hayi. Ngithunywe kugqirha Guzana. Uthini? Uthi ndizokubiza. Yintoni? Kukho ingozi yebhasi phaya, abantu abangeni baphokoze. Bubutyadidi. Bapha abanye oogqirha? Abekho. Kodwa uyazi uba ndanqunyanyiswa. Uphi lo wandinqumamisayo? Akekho. Okay, ndithini ke? Ke abantu mabafe. Ukuba akekho, ndizawukusho ukuba ufuni. Noluthando. Yintoni? Kodwa uyayibona le nto ndifaka kuyo. Ndikule ngxaki uphinde undifaka kwenye uthi mandithini, khawutsho uthi mandithini ke. Zwelibanzi. Noluthando. Uyazi uba kule ngxaki ndikuyo, ndiphuma kuyo, uphinda ngoku ndithatha undifaka kwenye, ndithini ke, ndixele ndithini? Uyasikhumbula isifungo sakho wasenza? Uwedwa. Uwedwa Zwi. Uyasikhumbula Zwelibanzi? Hayi. Ndawufane nje ndiyenze. Kodwa mayicace ibe mhlophe kuba entliziyweni yam andiyenzi tu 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 tu, andiyamkeli le nto uyithethayo. Iza ke. Iza sihambe. Yenza nje. Noluthando, khawume, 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 khawume. Uyayiqonda kodwa le nto ndikuyo. Zwelibanzi. Yintoni nangoku? Masihambe, abantu bayafa. Sister, la nkosikazi bendikuxelela ngayo ukuthi kanti inehlwile intloko, siyibalekisele etheatre nasenibaleka khona. Umfazi uba ngubani? Ngunina kaLibalele. Ngoku ke? Ngumakhozi, umakazi wam. Ukuba elahlwile alinakukhutshwa, uzawufa. Bapha abanye oogqirha. Mandikuxelele icace kuwe uba ezi zam izandla soze zimsebenze laa mfazi tu. Nguwe kuphela onakulenza olu qhaqho. Uyayazi nawe loo nto. Noluthando, uyandiva uba ndithini? Ndithi mna Zwelibanzi andisoze ndimsebenze laa mfazi, soze. Usazawukhula ube ngumntu omkhulu ohloniphekileyo phambi kwamehlo abantu bakuni jikelele. Makangene. Mfakeni. Mfundisi, yintoni? Ufuna ntoni apha? Kukho umama. Ke. Uyagula umama la. Umama uyagula ke, uligqirha wena. Andibuze emagqirheni. Linde yena umama. Nantsi indawo ulinda. Awushayini apha. Bheka apha. Ninkathazo ndihambe ndityhoboza nje. Ayoplasi yakho le. Are we ready? Yes, we're ready to start. Scalpel? Ultra forceps. Sir? Sir? Scalpel? Ultra forceps, please. Sir? Sir? Ultra forceps, please. Sir? Ultra forceps, please. Sir? Adrenaline, please. Adrenaline? Okay, now, guess out. Can we continue? Yes. Dissecting. Sir, please. Elevator. Mfondini, kwenzeka ntoni ngomama pha? Le mfondini ndihoye ma. Unjani umama pha? Ndikusindisile ubomi bakamamakho. Nangona yena wayefuna ndiphile ubomi behagu. Ma. Molo nyana. Uziva njani, mama? Hayi. Sendawuba bhetele. Uyamazi laa gqirha owenza ingxoxo yakho? Andimazi. Kuzwelibanzi. Bathini? Ugqirha uMonde akaziwa umkhondo. Ulibalele, usirhoxisile isityholo sakhe. Ngoko ke ndiyabuyela emsebenzini ndiwuthanda ngentliziyo yam yonke. Yhu, ndazile Zweli. Yhu, andisavuyi. Ndiyabuya.